Koné néna in dragon dan le volkan. Ah. Isi, dan nout volkan. Ankor in afèr la kashèt anou ? La pa kashèt, mé sé le volkan, le dragon i pran tèlman de tan pou révéyé. Ah oui. Mé a shak foi ke li révèy la, gard, la lav i koul, li krash la fimé partou. Sé dèrnié tan, mi estim ke li révèy in pé souvan, in. Mé marmay, sa i fé parti dé shoz ke la kashèt anou in pé tousa. An fin de kont, azot, kosa zot i pans la, ousa nou lé la, kosa la in pé kashèt, kosa la pa mèt an avan, mi koné pa. Alon koz la dsi. In, kosa i di roulèr. Mé zordi, Daisy lé la. D'apré sak ma la konpri, sé in madam intélizan, li la fé dé zétid in pé partou. Daisy va rakont anou sa. Bin, Daisy, bin, mi néna in késtion pou poz aou, madam. In késtion ke... Dabor, ma la fé zétid La Rényon. Ah. Ah oui. Oté. Bin, mi néna in késtion pou poz aou. In késtion ke toultan mi imazine é ke, in késtion ke mi poz amoin, mé pa rienk pou moin. Sé pou éklèr mon marmay domin é pou éklèr son marmay osi. Mi voudré konprann koman sa se fé ke dan Lazaré, la u in sèl kominoté ki lé reprézanté. Bone késtion. Èske dan le simtièr, nana dot non ? Plin de non de moun ke lé mor isi. Ousa i lé tout lé non de tout sé jan-la ? I fo nou sa rodé sé non-la. É sé sa ki va éklèr anou. Mé koman i fé pou rod bann non-la ? Lé zarchiv, i doi avoir. Mé èske le zarchiv la, li lé ouvèr pou moin, li ? Oui. Par égzanp, amoin. Lé pou tout moun. Mé koman nou doi komansé ? Nou koné pa, nou lé la, nou lé kom in zésklav, nou lèv gran matin 7 èr, nou sort de kaz, é le week-end, bin, nou lé la, bin, pou kriy si nout marmay, parske nou la pa lé moiyin, nou koné pa nout listoir. Mé koman fo fé, koman i fo komansé pou éséy trouv in bout la vérité ladan ? Bon, déza, i fo nou démèn anou. Déza, la, mi kroi ke nou antrinn komansé. Mi trouv ke la, le shomin i komans, i sa nou. Nou lé antrinn komansé, donk la, nou la antrinn komansé, nou la. Si nou lé la, nou poz anou la késtion, nou néna déza le répons, parske sé le lié le répons. Mèm si nou sa pa lir ali dan liv la, zordi, nou tout, nou lé sifizaman an roshèrsh de nou mèm pou konèt ke le répons lé an nou. Mé si zordi nou lé réini, nou tout diféran, soi-dizan, é ke nou lé domoun, nou gingn viv in travay artistik, nou gingn viv in manzé, nou gingn viv in kozé, mé nou la fine déza trouv le répons, parske le répons, sé nou mèm. Sé nou le solision du silans. Non, mé la, si nou rod kosa i vé dir dan le silans, i vé dir ke domoun la fé in pasasion domoun. Nou néna in mision, nou koné pa. É nout mision, sé mèt ali an mo pou li gingn nout bann ligné. Parske nout bann zansèt du pasé la bezoin anou zordi, nou, nout linstan prézan, pou nou mèt ali an kozman, pou mèt ali an mizik, pou mèt ali an révélasion dan la limièr. Bon, sa, mé démarsh. Pou ke domin nout bann ligné néna zistoir. Bin oui. Mé la, si ou poz aou la késtion, li shèrsh son pasé, voilà, li shèrsh son bann zansèt. É la, le bann zansèt, bin, li pé pa trouv sa ayèr ke dan tout lé fishié d'éta sivil. Sé pou sa nou lé tèr la. É i fé in roshèrsh. Donk nou lé osi tèr la, nou tout lé mélanzé tèr la. Bin oui. Parske, bin, kom i vien tèr la, la, bin, nou resan frison. Nou resan frison, nou resan in apèl. Nou resan kom nou lé pa tousèl. Kom in afèr i lèv amoin, bin, i di amoin, mon zanfan, bin, ou lé pa tousèl. Ou néna in boul, ou néna in boul, ou néna in boul de kèr, bin, de vid ali, mé sèlman ke de vid ali, bin, i fo domin, bin, sak i vien apré ou, bin, lé kapab imazine amoin, di mon non. É sé sa lé trè inportan. Oui. Sé pou sa ke nou té gingn shomin ziska zordi, nou té ignoran ke lavé in konésans. Mé a partir du moman nou la ouv se port de konésans la, oui, bin, nou lé parti, nou lé dan le shomin la limièr la, é la limièr sé koi ? La limièr sé shakinn néna in bout, shakinn néna in bout zistoir. É sé domoun avèk domoun. Lé pétèt ékri, néna inn va pas aou in liv, lot va dir aou rogard sur internet, lot va dir aou alé o zarchiv. Mé la répons lé la, lé ékri, parske domoun la égzisté. An tou ka, la répons lé su nout il mèm, in. Mé koman sa se fé in métropolitin de l'Hexagone, i sort laba, tousala lé pli aksésib pou li, tousala lé pli, Non, lé pa pli aksésib. Non, mé koman sa se fé, li néna in konésans, li lé pli aprofondi ladan. ke nou, néna in volonté ke nou, mé èske néna in volonté ke nou koné pa nout listoir ? Non, sé parske li lé abitié a dot mœurs ayèr. Ayèr, sa fonksionn diféraman k'isi. Sé sir. Nou, nou la pa pran labitid alé rodé ousa nou sort. Mé mèm pa, sé pa parske nou la pa parti, nou la pa pran, koman ou vien dir sa ? Nou la pa pran labitid d'alé shèrshé. Nou la pa pran labitid d'alé shèrshé. Non sèlman dan le, non, nou la pa pran labitid d'alé shèrshé, sété osi in volonté du sistèm. Bah, forséman. Ki anpèsh anou d'avoir laksé, bah oui, konm i parl la, bien sir, ke nou lété ignoran k'in konésans, sé ke la port de l'ignorans té dovan nou, mé pou anpèsh anou voir la konésans. An fèt, nou, nou lé pa protokolèr dan lam. Non, nou lété pa. Dan nout san, nou lé pa protokolèr. Nou lété pétèt pa, mé zordi nou lé. Bah, la, nou fé. Fo pa nou di, nou lé pa. La, nou lé antrin fé, an Frans, a lékol, kosa i aprann ? I aprann listoir de Frans. Eh ben. Ou vien La Rényon, kosa i aprann ? Louis XIV. Ou aprann listoir de Frans. Listoir La Rényon, sa i lé. Ben oui. Nos zansèt rénionois. Ah oui. Gayar. Si té konm Astérix, sé bon. Ah, bon, mé bien té Gaulois osi. Non, mé tout nos zansèt lété Gaulois, soi-dizan, pou anpèsh anou rodé ke nou lavé zansèt afrikin, nou lavé zansèt malgash, nou lavé zansèt, oui, mé lé évidan mintnan ke nou sa, donk i fo nou sa ramèn azot. Non, non, non. Mintnan, dan se lieu-la, nou dékouv ke sé in lieu ke zot tout la pas par la. Ouais. Nou dékouv ke lavé Shinoi, lavé Afrikin, lavé Malgash, lavé angazé, donk Indien. Mé du kou, la, nou vien mèt an limièr ke sété pa in lieu, moin, dan mon shomin, moin, mi lé malbar, moin. Ben, moin la touzour antandi ke Lazaré, ben, néna bann zangazé. Mé nou pé pa partir plis ke sa. É sé zordi ke néna tout. Mon zansèt, kan i di amoin, ben, mi lé, ah, vien tèl mèm, donk, tèl mèm, moin la trouv la répons. Mé apré, i fo bien fé la diférans ant in èsklav é in angazé. Ah oui. In angazé, sé du semi-volontaria. Tandis ke lèsklav, li na poin le shoi. Li té zéro volontèr, li la travay, li la mèt dan kaz. Sété sa. Donk, langazé, il y a un semi-volontariat qui s'est installé dans la démarche. Oui. Donc, s'il y a un semi-volontariat, peut-être que la volonté de le mettre en avant a été faite pour ça. Voulan dir, le boug la voulu vnir vréman. Exact. Ou konpran ? C'est peut-être ça, tu vois, que l'a permis de mettre plus en avant, si tu veux, un engagé indien qu'un cafre esclave. Parske li, la, li té rien, li. Mé lot boug laba, li té angazé. Il avait aucun droit. É dayèr, nou mèm, nou kontinié di la, in angazé indien, mé ankor, nou di pa in angazé malgash, nou di pa in angazé mozanbikin, ou nou di pa in angazé shinoi. Shinoi, la poin angazé. Parske, oh, mé tu vois, on parlait du système Marie tout à l'heure, et je pense que ce mot engagé fait la différence d'importance de ces gens-là dans la société d'aujourd'hui. Parske an 1845, hein, anou néna in shanson, zistoman, i apèl 20 désanm, é an 1845, zistoman, la loi Marco, Marco ki lété zistoman gouvèrnèr dé... Non, ankor la, non, ah non. Non, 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 1845. Sété la loi Marco, sété gouvèrnèr dé koloni é de la mèr. É zistoman, kan la u zistoman la révolt an Guyane, tousa, lavé sorti dé loi zistoman pou ke lé zésklav, tousa, i rotrouv in pé de dignité. Mé de 1845 a 20 désanm 1948, mé pandan tout se tan-la, La Rényon ali zéro kalbas dan le shomin Gran Boi, é mèm, é mal antandi ke le 20 désanm i korèspon a la koup dé kann, oui, é ke Sada, li la ariv an, non, bien, in ti pé avan, in ti pé avan, mé la donn an désanm, parske falé lès kann. Voilà. Parske la dat, sé le 10 mai. La fin de la koup. Non, sé le 10 mai pou lé zot dom. L'abolition, je veux dire. L'abolition. Officielle. Officielle, sé le 10 mai. Bien sûr, bien sûr. Mé La Rényon la repous ziska désanm. C'est ça. Parske i falé, an plis, sa ariv avan. É i falé atann kan mèm la fin de la koup kann pou pouvoir libéré. Bon. Mé apré, kan li lé libéré, kan li lé libéré, soi-dizan, kèl libérasion vréman, du jour au lendemain, ou lé ésklavé, apré, i di ou lé pa ésklavé, mé kosa ou devien ? Sé la ou lé zangazé, soi-dizan, la rant an jeu. Bien sûr. Parske koman ou redi out zésklav, du kou, pou moin, mi vé pa dir ésklav, moin, limin la, limin afrikin, limin malgash la, li lé imin la, ou lé ésklavé, ou lé pi ésklavé. Koman ou pas d'un état à un autre état, dans une société qui est toujours gouvernée par les mêmes ? Sé pou sa ke na bonpé ki rès sur la tèr dé mèt, parske i koné pa vréman. Ben, il n'existait plus. Donk, èske sa la été vréman réparé ? Il n'y a jamais eu de réparation. Non, mé nou la pèrmi o mèt d'avoir, sétadir ke, pou moin, la pèrmi o mèt de fèr lésklavaj é sétadir ke sé, la pèrmi de démokratizé, sétadir le mèt, lèt imin mèm, li lavé in droi, mé la, la donn le droi o mèt d'èksploité, sétadir ke la voulu touf la révolt, la fé rant dézangazé, mé solman si ou travay pa, ou té manz pa mèm. Bien sûr. Donk, apré, tout d'in kou, sa la été transformé pétèt. Ou retrouv aou sitoiyin, entre guillemets, sé sitoiyin lib. Ou retrouv aou, mé i fo ou pèy la tèr, i fo ou pèy. Donk, du kou, sé la ou la kontinié le travay, mé i fo ou pèy tout, sétadir ou lé ankor pli ésklav. Bah, bien sûr. É an plis de sa, si ou té trap aou déor dan le shemin, ke ou navé poin travay, poin kaz, ou lé konsidéré kom vagabon, é tout vagabon té sava Juliette. Bien sûr, an prizon. Bien sûr k'i alé an prizon. Donk, bonpé de nout moun la parti dan se prizon-la. É zordi, le bann mir ke banna i vé protézé, sé pou protézé la respirasion de banna a lépok. Bien sûr, bien sûr. Sa, nou lé antrin batay. Bon, alé, marmay, nou la resanti plin shoz isi, si nou fé in kou la, tap dési. Dakor, se son. Fé révéyé. Mi dodo pa, mi dodo pa, mi dodo pa. Mé si la pa lor larzan, si la pa lor mi mané, si la pa lor larzan, si la pa lor mi mané. Mé si la pa lor larzan, si la pa lor mi mané pa. Malbar, malgash, koman tou lé dé fine mélanzé. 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 Mélanzé, mélanzé. Fine mélanzé, fine mélanzé. Hey, malbar, malgash, koman tou lé dé fine mélanzé. Malbar, malgash, koman tou lé dé fine mélanzé.